Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin al-qail, "Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina wa Tabibi Qulubina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah al-qail, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh." Al-hadis aw kama qal, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sadhâjâ para kèyaè, para ghuru, para asatidz, sè molja Kèyaè Syaifuddin Sabadri, Kèyaè Haji Mas Hanan Said, Kèyaè Mahbub Rahman, Muhammad Kèyaè Lora Muhammad Anwar, Lora Badri, Ustadz Muhammad Mistawi, sadhâjâ para asatidz sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor hormadhi. Tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa Tambru Dâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sareng sadhâjâ jajaran po-seppo kampong sè laèn, ajunan Bapak hadirin muslimin, Èbhu hadirat muslimat, la-bhâlâ, tatangghâ, pamili, onjhângan, pencinta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ kaulâ ajunan mi-sami kèngèng barokah syafa'atèpon, saèngghâ sampè' ngaterraghi dâ' ka titel husnul khatimah, saèngghâ parkompolan sèyang mangkèn kènto dhâddhi tandhâ kaangghuy terrosa along-polonga kaulâ ajunan ghu'-lagghu' è sowarghâna Allah. Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sahibil farah was surur, sahibid da'wah, tuan rumah, Bu Munami sareng Ma' Rohima, Bu Rohima. Satu kaligus sareng walimatul urs Muhammad Khalil, mantan anyar dua, Muhammad Khalil sareng Ida Royani, mandhâr moghâ kaulâ sami-sami adu'a bân ajunan, mandhâr moghâ ana' sè duwâ' ka'dinto èdhâddhiyâghiyâ pastèyan judhu dhunnya bân akhèrat, barokah omorra, barokah èlmona, barokah rejhekkèna. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin. Bân mandhâr moghâ sareng Allah èparèngana rejhekkè na' poto shalihin was shalihat, èparèngana rejhekkè kasih cinta, kasih sayang. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor hormadhi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Pertama, jhân kaulâ matorraghi dhâbuna tuan rumah, Bu Munami sareng Pa' Rohima, Bu Rohima kènto mator sakalangkong atas rabuna para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong para ghuru, para kèyaè, para asatidz, ajunan sadhâjâ la-bhâlâ tatangghâ pamili, dhân kaulâ ca'èpon tuan rumah ta' andi' les-bâles pa-ponapa. Ajunan nyellang dâ' kènto ngondurraghi karèpotan bi'-sebi' sè bâng è compo' dhemmi aghâtèyaghi onjhângan dhân kaulâ. Ca'èpon towan roma mator sakalangkong sè sobung bâtessa, dhân kaulâ ta' andi' bâlessan pa-ponapa, namong Allah mandhâr moghâ malessa dâ' para ajunan sè langkong rajâ bân sè lebbi manfaat dâri pangabhâktèna panjhennengngan dâ' dhân kaulâ. Karna tanpa bhântona panjhennengngan, ca'èpon towan roma, tanpa kabellasânna panjhennengngan, tanpa bhântona panjhennengngan, kalakowan dhân kaulâ samangkèn ka'dinto ta' kèra sukses. Kalabân bhântona panjhennengngan, alhamdulillah, dhân kaulâ dâri bhunga, dâri jembhâr, dâri poko' dâlâ ta' nemmo okoran è otek panèka, ca'èpon towan roma. Justru karna ka'dinto, dhân kaulâ mator sakalangkong atas rabuna para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong para kèyaè. Saterrossa, ca'èpon towan roma, karna ka'dinto lakona manossa biyasa. Pa' Rohèma, Bu' Rohèma, Pa' Bu' Monami ka'dinto manossa biyasa. Ta' kèra nyèmpang karna manossa ka'dinto sèpatta sala, lopot, kalèro, ta' kèra nyèmpang dâri kasala'an, kalopotan, kakorangan. Sadhâjâ kasala'an, kakorangan, kalopotan ca'èpon towan roma nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa dâri para ajunan. Attas panyaporana para ajunan, mandhârân tabhârengnga bân panyaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator sakalangkong sadhâjâna. Ka'dinto ca'èpon pamatorra towan roma. Tarètan sami molja, akad nikah abinè alakè ka'dinto, kaulâ bân ajunan kan padâ terro ollèya manto, Pa'. Ta' ghi, padâ terro ollèya manto. Masyaallah, mon andi' ana' binè' padâ nyo'on mandhârân ollèya manto. Mon andi' ana' lakè' mandhârân nyo'on mandhârân padâ ollè manto. Sèra manto binè', utamanya ana' lakè'. Mangkana, walaupun lakè', jhâ' rajâ cèthak, jhâ' wong sombong. Ta' ajamin makè rèng lakè' ghâmpang, bhunten, malaran. Sè parèng jhudhu ka'dinto Allah. Mangkana kaulâ bân ajunan polana lakè', wo, wat emmas 24. Jhâ' ghâjâ' mola kadhung kalèro, Pa'. Mon kadhung kalèro, ghâgghâr ka 18, Pa'. Ghâgghâr ka 18. Nyarè dhisan ta' nemmo, napa nyarè ka dhisa laèn. Ana, ètampèk bi' orèng. Ètampèk, tarètan. Mangkana, manto ka'dinto, tarètan, manabi andi' ana' binè', ka'dinto ca'èpon Rasulullah, ta' osa jhâng-lanjhâng pertanyaanna. Manabi andi' ana' binè', "Idza ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh," dhâbuna Rasulullah. Mon dhibi'en kabbhi katamoyan orèng lakè', alamara. Andi' ana' binè' katamoyan lanjhâng, ta' osa jhâng-lanjhâng urusan, duwâ' coma sè parlo ètanya'aghi. Ponapa sè parlo tanya'aghi? Sapa sè parlo ka tang ana' jiyâ? Hasib, umpama. Hasib, abhâjâng, yâ. Ha, nè lo, lo. Nè. Abhâjâng, yâ. Iyâ. Ajum'at, apasa, iyâ. Tong. Aghâma. Din. Napa din? Aghâma. Aghâma tanya'aghi, tarètan. Jhâ' bân-sarombân narèma manto, Pa'. Jhâ' polana katamoyan Fortuner celleng ngènyèr, Pa'. Pas aghunggu' embu'. Dhâbu arèya sè dâteng ghellem mèmpè malem rowa kowa. Cocok, cocok. Enjâ' sè lakè', jhâ' ru-kaburu, Pa', istikharah. Ta' osa, arèya dâteng ghellem mèmpè malem. Ya Allah, pas èpakabin, tarètan. Marè èpakabin èkèbâ molè bi' sè lakè' samènggu. Samènggu, tarètan. Dhing dâteng, tarètan, ana' binè' nangès. Nangès, "Palang, Pa', palang, Pa'. Apa bi' palang, Pa'? Apa, yâ? Los-los, Pa', los-los, Pa'. Los-los, los-los, palang, Pa', los. Mè' palang, los-los, Pa'. Mè' los-los, teppa' ka rèng ta' sonnat, Pa'." Allah, teppa' ka rèng ta' sonnat. Nè, Pa', nè. Dhing la kadhâddhiyân macem panèka, Pa', padâ remma'. Jhâ' la rèng ta' sonnat nyaman. Nè, mangkana mon dhunnya jhâ' abâsa'aghi. Ih, dinakum, din. Abhâjâng, yâ. Apasa, yâ. Iyâ. Ajum'at. Tong. Din. Dua. Wa khuluqahu, akhlakka. Akhlakka tadi, dâremma akhlakka ka rèng towana, bagus. Ka tarètanna dâremma, bagus. Ka tatangghâna dâremma, bagus. Fazawwijuh, dhâbuna Rasulullah. Pakabin, dhâbuna Rasulullah. Pakabin. Mon la duwâ' nèka ghântheng, aghâmana ghântheng, akhlakka ghântheng bi' Rasulullah èpakon pakabin. Mon mas'ala tèghâl ta' osa ngabâs Vario, ta' osa. Ta' osa ngabâs Vario, ta' osa ngabâs mobil, tana, roma, ta' osa. Mon mas'ala tana, roma, Vario, pèssè, pakèyan, Allah sè ajamin, "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Lamon sè akabin pakèr, bânnè karo mèskèn, dhâbuna Allah. Mon sè akabin jiyâ pakèr, pakèr kènto sara bân mèskèn, tarètan. Mon mèskèn nèka parlo pèssè 10.000, mon nemmona 75.000. Kèng mon pakèr, parlo pèssè 10.000, mon nemmona 7.500. Nèka pakèr, Pak. Mon sè akabin jiyâ pakèr, yughnihimullahu min fadlih, èpasoghiyâ bi' Allah èko, Pak. Amin, Allahumma. Nèka jhânjhina Allah, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah ta' abhidhâi jhânjhi, bhunten. Kor la akabin, èpasoghiyâ bi' Allah. Amin, Allahumma. Mangkèn kaulâ atanya, è ka'imma bâdâ cèng-lancèng soghi, Pak? Adâ', kan? Adâ', Pak. È ka'imma bâdâ cèng-lancèng andi' roma tingkat, Pak? Adâ'. Kellar mellè tana? Tadâ'. Pola bâdâ cèng-lancèng andi' motor, mobil mewah? Adâ', Pak, adâ', Pak. Kapan akabin èpasoghi bi' Allah? Kaulâ ajunan kabbhi lambâ' sè akabin kan padâ kobâtèr, kan? Èngghi, apa sè èkabelliyâ sampèrra nè'-binè'? Apa sè èkabelliyâ kotangnga nè'-binè'? Apa sè èkabelliyâ susuna ana'? Masya Allah, dhing akabin samangkèn napa sè terjadi? Lomari ta' buwâ', Pak. Lomari ta' sampè' calanana èpakatèng neng sèngkella roma ro to. Iyâ, calana jhubâ', Pak, dâ' remma. Ta' èngghi, Pak, èngghi? Lomari ta' buwâ', kakanan èjamin bi' Allah. Kor la ghellem akabin, to. Masya Allah, alhamdulillah. Kan mèla cè' kalèro na'-kana' dhing ètanya'aghi, "Marè abinè, Cong?" "Bhunten, Kèyaè." "Mè' ta' abinè, Cong?" "Ghi' ta' nemmo lako èko." Apa? Abinè alako, yâ. Abinè ghâllu, lako noro', bun. Terkecuali kèng ghi' nyarè èlmo, tarètan. Laèn, nè. "Ta' abinè, Cong?" "Bhunten." "Ma' ta' abinè?" "Ghi' nyarè èlmo." Bagus, rè, Pak. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tarètan, mertong nè, pas nomor dua, wa khuluquhu, akhlakka. Akhlakka, tarètan, tanya'aghi, dâ' remma akhlakka bagus, ka rèng towa bagus, ka tarètan bagus, ka tatangghâ bagus, fazawwiju, pakabin, dhâbuna Rasulullah. Akhlak sanget penting, tarètan. Lebbi-lebbi akhlak ka orèng seppo. Ta' èngghi, Pak, èngghi? Sènga' lè'-alè', lè-bâlâ kan-ponakan, sènga' ghulâ ajunan jhâ' langka, jhâ' dhâddhi orèng langka ka orèng seppo. Orèng langka ka rèng seppo ta' kèra ghellem bulujâ, tarètan. Ta' kèra ghellem bhâjjhrâ, tarètan. Na'udzubillah, sè èkamatè kafir èjamin matè kafir kènto empa', Pak. Empa' orèng nèka jamin matè kafir. Pasèra sè partama? Partama èngghi kènto mudminu khamrin. Orèng sè netteppè bu'-mabu'ân. Ngènom sajeng, ngènom arak, ngènom towa', mènom wiski, mabu' pakè narkoba, pakè ekstasi, pakè poko' bisa mamabu'. Nèka orèng sè biyasa èkamatè kafir. Mudminu khamrin, dhigghâ, Lè', torè, Lè'. Jhâ' nom-ngènoman bu'-mabu'ân è alam dhunnya, torè sampè' ngènom dâpa' ka alam è sowarghâ nèka songay, tarètan. Songay abu'-mabu'ân, tarètan. Mon maso' ka sowarghâ jhâ' karo ngènom, alangngoy, alangngoy. Alangngoy, bâdâ songayya. Mangkana mon kèng salamet ta' ngènom bu'-mabu'ân è alam dhunnya, bhâkal maso' ka sowarghâ, dâpa' ka sowarghâ bânnè karo ngènom, alangngoy. Alangngoy neng bu'-mabu'ân, alangngoy neng susu, alangngoy neng saghâlâna. Mon bâdâ è sowarghâ, mangkana jâ-kajâ, jâ-kajâ. Subhanallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas nomer dua, sè jamin èkamatè kafir, wal aqu li walidayh. Orèng sè nyakè'è orèng towa, adâ' salametta, tarètan, adâ' salametta, Pak. Orèng nyakè'è rèng towa duwâ' kènto tadâ' salametta, Pak. Mon rèng towa ta' nyapora, tadâ' salametta. Matè kafir, to. Matè kafir, Pak. Ana, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Rèng towa duwâ' nèka bi' Allah èghâbây nomer duwâ'ân Ghustè Allah. Allah èpakon sebbhâ ka rèng towa duwâ', èpakon aghâbây kabhâghusân. Mangkana kaulâ sampèyan jhâ' langka ka rèng seppo. Jhâ' ahli ro-nyorowan orèng seppo. Nèka parènta, ta' langkong. Jhâ' ahli ro-nyorowan orèng seppo sè duwâ'. Solong, tolong, sapora. Jhâ' la biyasa kèya. Ampon, makè biyasa palang, tarètan, palang. Ta' kèra barokah, tarètan. Orèng ro-nyorowan rèng towa masthè, masthè, tarètan. Sè èpondhut bi' Ghustè Allah. Mon soghi, kasoghina bhâkal èpondhut bi' Allah. Naudzubillah. Lah, tolong, tolong, sè jhâ' ahli ro-nyorowan rèng seppo. Samangkèn kèto polana cè' biyasana, tarètan, cè' biyasana ampon. Aghâbây mantan, aghâ mangkèn parappa'na pot-rèpot, mon bânnya' tamoy. Nah, kadhâng-kadhâng ana'na nèka dhâddhi nyoro embu'en. "Bu', ètè kanton pa'-empa'. Bu', papa' bhiddhâng kanton tello'." Eppa'na èsoro aghâbây bhiddhâng, embu'na èsoro aghâbây. Èrèken kabulâna dâ' rau. Ya Allah, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka mangkèn cè' biyasana, cè' biyasana. Bânnè karo tambur jambur, tambur jambur, bâ, rata nèka, tarètan. Tapè jhâ' ghâbây biyasa, makè saalam dhunnya alako kabbhi, pagghun ta' kèra bulu jhâ' orèng nèka, tarètan. Èngghi, Pak, èngghi. Torè, torè, sapora, sapora. Nèka kan pangajiân, Pak. Èngghi, Pak, èngghi. Samangkèn ampon la biyasa. Napa? Ana' andi' sapè sè ngarè' emma'en. Ana' andi' sapè sè ngarè' embu'en. Dhing èjhuwâl sapèna embu'en ta' mèlo. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Mon orèng panèka soghi, bhâkal èkonè'è èpondhut bi' Allah kasoghina. Carana, kadhâng-kadhâng èpaghâring, Pak. Allah, sè andi' Allah. Kadhâng-kadhâng èpaghâring. Ta' lè bârâs-bârâs. Dhing ètontol, ètegghu ka dokter, tadâ' panyakèt, Pak. Sampè' èsekken bi' dokter, èkala' dârâna, èkibâ ka Sorbhâjâ, èkibâ ka Singapura, tadâ' panyakèt. Mè' sakè', ha, nè, carana Allah mondhut kabâdâ'ânna, tarètan. Samènggu 2 milyar lobâr, tarètan. Mon Allah kadhu jhâ' bong-sombong, Pak. Cè' ghâmpangnga kadhâng embu'en èro-soro, embu'en èpanglo. Mangka ta' bisa majâr ghulâ sampèyan ka rèng towa. Èngghi. Anapa? Mon rèng towa soghi, ana' noro' rèng towa andi' roma tingkat, ana' tèdung è roma tingkat. Rèng towa andi' motor, ana' nompa' motor. Rèng towa andi' emmas, ana' akalongan emmas. Kèng mon ana' soghi, ana' andi' roma tingkat, ana' andi' motor, kadhâng-kadhâng embu'en tèdung è dâpor. Pak, kalowar èng mata ngennes embu'en, tarètan. Andi' ollè jhâjhân è pasar, terro èbâghi ka binèna, embu'en ta' èpamèlo, tarètan. Asek-kressek è mabârâ, ècongngo' ngakan jhâjhân, ngoca' mon, "Adhu, ta' èpamèlo engko' èkowa." La ilaha illallah. Orèng jhâ' ro-nyoran orèng towa, sènga' jhâ' langka ka orèng seppo. Orèng sè bângal ka orèng seppo nèka jamin matè kafir. Allahumma sholli ala Muhammad. Soalla adzab sèksaan nèka kabbhi bi' Allah èsabâ' neng akhèrat. Kèng duwâ' nè, Pak. Duwâ' sèksaan bi' Allah ta' èantosaghi neng akhèrat. È dhunnya la èper-perraghi bi' Allah. Sèra, pertama, al-baghyu, orèng sè dengghiyân. Orèng sè dengghiyân. Pasèra sè dengghiyân? Cem-macem. Bâdâ maotang 50, majâr 100, dengghi. Makè soghi dâ' remma ta' kèra ghellem jembhâr, tarètan. Ta' kèra ghellem jembhâr. Stop. Èngghi, Pak, èngghi. Nèka bi' Allah ta' èantosaghi è akhèrat malolo. È dhunnya la èper-per bi' Allah. La èsèksa molaè è dhunnya. Tong. Duwâ', orèng langka ka rèng seppo. Orèng langka ka rèng seppo, sèksana bânnè èantosaghi è akhèrat malolo. È dhunnya la molaè èper-perraghi bi' Allah. Mangkana ta' langkong, ghulâ bân sampèyan mon ta' nemmo èra, tarètan. Rèpot, abâ' soghi kèng bingong. Abâ' soghi kèng ta' nemmo bâd-bâdân. Bingong, tanya'aghi, bâca è atè, "Apa tang sala, yâ? Jhâ' engko' la ajhâng-bhâjhâng rèya. Apa tang sala?" Bâca, "Pola engko' kèng langka sè dhi'-bâdhi'ân ka rèng seppo rowa." Arèya ngara. Dhuli èntarè, tarètan. Dhuli èntarè, saporaè, tarètan. Mon bisa, bâcco' sokona, ènom bi' sampèyan. Ènom, ta'? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Luar biasa. Ridha Allah fi ridhal walidain. Ridhona Allah tergantung ka ridhona rèng towa duwâ'. Allah sè ridho ka kaulâ sampèyan, ngantos ridhona rèng towa duwâ', tarètan. Mon rèng towa duwâ' ta' ridho, Allah padâ ta' ridho. Kiamat, kan? Ya, bânnè ghâjâ' ka rèng towa ka'dinto, no. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè, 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 kami ta' nangès, Pak. Sapora. Sapora. Embu' sè rembi', tarètan. Embu' sè rembi'. Dhing la kadhung sè teppa' ka malarat, tarètan. Panèka kan pusat rahasia sè ka'dinto, kan? Èngghi, Pak? Pusat rahasia ka'dinto. Tapè mon embu' la malarat sè lahir, ponapa sè terjadi? Èghibâ ka rumah sakit, tarètan. Dâpa' ka rumah sakit, èpamarkang, tarètan. Dokter lalakè', Pak, ghi' senter, nè. Subhanallah. Ponapa sè èbhâjârraghi kaulâ bân ajunan? Mè' paghi' ro-nyoro adâ' bâ' ka alam dhunnya ka'dinto. Èngghi, Pak, ghi. Mè' nemmo bâd-bâdân orèng sè nyakè'è rèng towa, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana orèng sè nyakè'è rèng jamin matè kafir, Pak. Mangkana torè kaulâ sampèyan sè ajhâk langka ka orèng seppo. Na'udzubil, na'udzubil. Lah, Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan, ridha Allah fi ridhal walidain. Ridhona Allah tergantung dâ' ka ridhona orèng seppo. Mangkana torè kaulâ sampèyan palebur, mabhunga, masenneng orèng seppo. Kaulâ è bâli' tatangghâ seppo, bhâjingan, kèng bhâjingan bhâghus. Bhâjingan bhâghus. Nèka ngabâlâ ka kaulâ. Jârèya, Nor, apa, ghi? Can kaulâ, ghi, mangkèn la ta' patè sehat. Ampon la ghât-pegghâ karo tarètan. Kèng ghi' acampo ka pangajiân, Pak. Kaulâ ghi' enga', kaulâ ghi' na'-kana'. Ghi' koca' bhindhârâ. Jârèya, Nor, apa? Panjhennengngan mon èrèng parèngè seppo, kowa. Apa, ghi? Kasokan ponapa saos? Ponapa èparèngè rambuddhâ, obu'? Atau èparèng lebbi-lebbi èparèngè bulu ina, iku. Bulu inana. Pa èparèngè kokona. Pas èbuntel bâddhâi rambing. Pa èparèngaghi bi' ebuna, bi' nyai seppo ka panjhennengngan. "Ya, Cong." Adhâbu, "Ya, Cong, angghuy lakè' salamet bâ'na." Nèka adhâbu sènè, "Ya, Cong, engko' ta' andi' kol-sangkol karo rèya. Angghuy lakè' salamet." Panèka makè èbom, madhârâ, ta' kèra leddhu' makè èbom nèko. Maso' akal, Pak, maso' akal. La, cè' karo bom nè'-kènè', to. Sèra sè mardhu? Allah. Mon la rèya adhâbu sanèka tabhâreng bân ridhoana Allah, bi' Allah ta' èpaleddhu' makè bom, tarètan. Alhamdulillah. Nèka rèng seppo. Mangkana orèng, "Oh, mon sapanèka padâ bân Pangèran." Bhunten, ta' padâ bân Pangèran. Kèng dhâbuna rèng seppo abhâreng bân ridhoana Ghustè Allah. Napa? Lèsanna orèng sè èkaleburi Allah nèka Allah sè ajâgâ, sè ngator. Sokona Allah sè ngator, tanangnga Allah sè ngator. Kan bâdâ Syekh Abdul Qadir Jailani katamoyan orèng ta' andi' ana', Pak. Syekh Abdul Qadir Jailani, Qutbil Auliya, ratona orèng wali, tarètan. Masya Allah, karaddhu ka Allah. Bâdâ orèng abinè, la 17 taon, ta' andi' ana'. Acabis ka Syekh Abdul Qadir Jailani. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tabis pamator, Syekh. "Apa, Cong?" "Nyo'ona barokah ka'dinto." "Iyâ. Abdhina ta' lem andi' ana', Syekh." "Iyâ. Abinè, yâ, Cong?" "17 taon ampon, ta' lem andi' ana'." "Iyâ." "Molè," dhâbuna Syekh Abdul Qadir. "Molè." Mator polè, ta? "Nyo'ona barokah ka'dinto, sè ta' andi' ana'." "Molè." Mator polè. "Nyo'ona barokah, ta' lem andi' ana'." "Molè, ko', molè." Molè, tarètan. Ta' èrèng parèngè napa molè, Pak. Kapan molè, èangkat astana Syekh Abdul Qadir Jailani. "Ya Allah, parèngè ana' orèng kèsè, ya Allah. 17 taon abinè ampon ta' lem andi' ana', ya. Beri, beri, ya, beri ana', ya." Dhâggi' kadhuwâ kacompon, pangandung rajâ binèna, ya Allah. Molè dâpa' ka bungkona, ngandung rajâ ongghu, tarètan. Takerjhât sapa? Bâjâ apa sè ngandung tang binè? Masya Allah. Tabit rembi', Pak. Rembi' binè. Acabis ka Syekh Abdul Qadir Jailani. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâ'na, Cong?" "Èngghi." "Bârâs, Cong?" "Èngghi." "Andi' ana', Cong?" "Alhamdulillah, sè." "Kèng teppa' ka sè ta' èkaterrowè ka'dinto." "Ah? Teppa' sè ta' èkaterrowè?" "Ngèdhâ iyâ. Binè' ana' abdhina." "Binè'?" "Jhâ', Cong, lakè'. Kèng matan kakè bâr-kalèbârân, rowa." Bhunten binè', jhâ' abdhina sè dâ' kènto sè nèghu sè. Binè'. Enjâ', matan kakè sè sala, bâr-kalèbârân kèng. Lakè' rowa. Molè, molè. Molè, tarètan. Dhing la molè èangkat polè astana sè, "Ya Allah, obâ'aghi ka lakè', ya Allah." Nè'. Iyâ, bâu ongghu bi' Allah, tarètan. Dâpa' ka bengko rè tèghu lakè', Bu. Mè' lakè'. Lakè'. Nè'.